¿Qué onda, qué onda, qué onda, mis amigos? ¿Qué tal, hombre? ¿Cómo estamos? Espero que de lo mejor que se pueda. El día de ahora quería hablarles, como ven ustedes ahí en el título, acerca de las primerísimas cosas a veces que nosotros hacemos cuando tenemos nuestro vehículo. Y es eso, en efecto, del cambio del escape. Lo voy a hablar y lo voy a decir de la manera más sencilla. La modificación o el cambio del sonido del escape de un vehículo puede ser de muchas maneras, pero yo les voy a hablar y les voy a mostrar la más sencilla de todas, la más básica y la más económica que puede haber, que es simple y sencillamente cambiar el silenciador, ¿verdad? Esa última parte que va en la punta de nuestro sistema de escape. Solo cortas el silenciador y pones ya sea el turbo mofle, como le conozco por acá. También le dicen bazooka, le dicen que no sé qué otra cosa le podemos decir, pero la famosa bazooka o el famoso como es turbo mofle, que es para mejorar el sonido de escape de nuestro vehículo. Así que vamos a ver qué onda con eso. Vaya, como les decía, esta es una de las supuestas modificaciones primerizas, básicas y económicas que nosotros los locos les hacemos a nuestros vehículos. Por el simple hecho que queremos que suenen. Queremos sonido. Queremos que cuando aceleremos se oiga más deportivo el asunto. Es así de sencillo. Con este cambio que les digo, no vamos a mejorar caballos de fuerza, no vamos a mejorar el performance del vehículo. Simplemente vamos a mejorar el sonido. Simple y sencillamente eso. Vamos a adquirir un sonido como nosotros queremos, como nosotros sentimos, como de un carro que es deportivo. Así de sencillo, amigo. En efecto, si ustedes ya se han percatado, los que ya han visto un par de videos por ahí, yo ando así mi Lancer, mi vehículo así anda. Yo no le he puesto algo más complejo, que simplemente le quité el silenciador, compré un turbomofle, por cierto, ¿verdad? Un buen turbomofle, se lo puse y hasta ahí. Hasta ahí. Simple y sencillamente eso es el cambio que yo cargo en mi vehículo. Y decirles pues que no suena nada mal. No es nada malo. O sea, cualquiera de nosotros, muchos mejor dicho, andamos de ese modo. Bueno, ahí les voy a mostrar, mis amigos chulos, cómo es que anda ahorita el carro. Y pues así como anda, así anda sonando. Vaya cules. Aquí miren. Está. Por aquí. Por aquí, por aquí. Esto es el catalizador. Ahí lleva las entradas de los sensores. Importantísimo tener los sensores conectados. Hasta aquí. Ese es el catalizador. Más adelante tenemos este cilindro, que es para apaciguar el sonido también. Y allá adelante, miren, tenemos ese pequeño silenciador. Vaya, mis amiguitos chulos, más o menos haciendo el asunto. Pues recomendaciones en cuanto a turbomofles o mofles. Pues mira, si quieres un buen sonido, además de lo que te hablaba de las configuraciones, tubería y todo eso, es importante a la hora de comprar un turbomofle que sea un buen turbomofle. Eso hace la diferencia al final. Si es uno de marca y es cariñoso, pues eso va a hacer la diferencia al final en cómo suena, que a uno que sea más barato y no tenga marca. Hay diferencia, claro que sí, pero no por eso quiere decir que tu vehículo pueda sonar mal. Puede andar un marca pajarito y ande sonando bien. Lo importante es que andes algo que te guste, ¿verdad? Así de sencillo.
Y pues si el video te gustó y te sirvió de algo, ¿verdad? Como información, dale like. Por ahí respondo en todo lo posible. Y si no te has suscrito, suscríbete porque aquí tengo un montón de videos más. Y por ahí seguimos haciendo poco a poco lo que podemos. Así que cuídate. Cuídate el botón, lavátelo. Y nos vemos hasta el siguiente video. ¡Salud!